Tu hi khuathar camp tuahnak i buksaknak ah Saya Anthony Andrew Hmunkhar hi zeilei paoh ah minta bantukin joker bantukin an hmanmi si. A chim lu le chim to zong hngal ti lai lo nain tlawmpal Siakhar hi buk nan saknak hi ni za hrawng nan ro cang. Hi chung ah hin sangdang sangdang ta an in bawm pa hna maw, cun khuate lei in ta rami an bawm mi hna an um pa ma? Zarh khat kan sak kan sak cang i le a hrampi domh hmasa bik cu khuathar lehtama pawl le khuathar nu le pa kha an si. Cu dih cun tlawmpal ah khan Chuncung nih zakhat leng an kan zuan hnawh. Cun UPC nih an kan bawmh. Cun AG nih an kan bawmh i Calvary nih an kan bawmh. Cucu Khrihfabu lei in bawmhmi si. Hiti a phoih a si lomi khua ruatmi mi chiar he a kan bawmtu he pakul 30 cu kan um peng ko. Pathian nih an lungthin ah rian a ṭuan i. Cun nihin hi kan tam. Hniarlawn in 60, Hniarlawn in 50, Zion in 60 nih an kan bawmh i cun khuaruatmi sang le veng i a rami siseh, khuathar i rian a ṭuanmi a kan bawmtu he cun kan dihlak in tu hi 150 hrawng cu si dawh kan si. Mah an bawmmi hna chuncaw tan an timhtuah piak hna maw, zeitindah? Kan timhtuah piak i khua hi an ruat tuk i anmah tein chuncaw hi Hniarlawn hna Chuncung hna an rat lio ah khan kan rak chuan piak hna kan thei lo. Annih anmah tein chuncaw an rak i ronh dih i tam deuh hi cu chuncaw an i ronh dih ko. Hika i chuncaw ronh lo eimi hi cu khuathar i a luhlinh taktak i a ṭuanmi inn zong a ṭin manh ti lomi pawl khati khan nun pek tak a ṭuanmi tete hi cu chuncaw kan chuan piak lengmang hna. Tete cu kan ṭuan lengmang mi si ko. Tu zarh khat leng nan rau cang si ko. Sau kan rau rih lai ti na ruat ma? Thilri hna a tling ma? A poinak cu ka lungre thei bik thilri hi kan nei lo. Tu he thaizing ṭuan ding zong kan nei ti lo. Tu he le tu he zei lo ah kan i zuam. Kalaymyo ah caan chio tlap 1200, cun Palaiwat tlap 700 nga ṭhat ta, cun Lekka hi muka kan ti lai cu a khamnak ding hi kan cah i tangka zong cu aa nei lo i a herhmi hi ting 150 le 80 karlak hrawng si. A hawile pawl kha 50 hrawng te kan neih chungmi kan in hmuh lai i a ban te nan kan lak piak ko lai tiah ka nawl hna i nihin ah Heaven Family rianṭuantu ka hawile pawl nih khan kanmah nih kan rak tawlrel lai an ti. Thaizing hi an zuang lai i zeitik te kan rak chuah te hnga, an rak chuah khawh ni bakin kan rian cu pehzulh thluahmah ding si ko. Si, tu tiang hin hi buksaknak hin main committee, rescue main committee siseh, cozah lei siseh, zei vialte bawmhnak nan hmu cang ma? Main committee in tu tiang ahcun kan in bawmh lai ti tha zong an kan pek ngai nain a tangka in kan cohlanmi cu ka theih palh a si, kan ngaithiam maw la um rih rua lo tiah ka ruah. Cun cozah lei zong hin tu tiang ah zeihmanh an ti rih lo nain nihin hna cu hi kan in halmi cu buk saknak ca si mu. Oh, buk saknak hin ta. Si si. Nihin belte hin cozah nih hin buk hi hi tu i a langmi hi a min zong ka thiam lo hi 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 lung 30 saknak ding nihin ah an van kan pek mi si. Hi cozah pek mi ma si hnga maw? A ruak kan thei pek mi dah? A ruak bak kan thei lo, an rak chiah tok ko hi kan sak ko he. Eh, si se se. Ha, na retheihnak cu mipi nih kan rak in theih i na thabatnak Pathian tu nih in rulh ko seh, kan i lawm tuk. Amen. Amen. Hi cu kan rian ding pei si cu, kan rian ding pei si cu. Dam ti Pathian nih kan pek damnak hi minung nun timi cu mi ca ṭhathnem khawh ve, harsa ca bawmh khawhmi nun tiah ka ruahmi si. Kei nih cun keimah zong kaa lung si ngai, lawmh zong kaa lawm ngai ve bantuk ah kaa tel khawh caah hin. Si si, ngai lawm. Siathang, karat fate kain kan hung zal ko in rian na ngei lo maw, maw me a herh tuk tiah dah rian vialte na kal tak he kan na rat? Rian tu cu ka ngei pah len hen ta, atu he Carson ah cozah nih mizaw zoh dingah an ka chiah. Makha mizaw um lo paoh ka hin mizaw um paoh ah khin Si. Ka check. Sibawi pakhat nih hi bantuk rian na bawmh hna tik hin na lungthin zeitin dah um? Sibawi nih ka ṭuan ding si ko tiah maw na ruah maw? A ṭuantu na um lo caah dah na ṭuan? A ṭuan ṭuan deuh hrawng atu cu Hniarlawn an kan bawm, Chuncung nih nikhat an kan bawm, atu tu ni Hniarlawn an kan bawm, cun Pidawta YMCA nih voikhat an kan bawm, cun Believer nih voikhat an kan bawm, IBC nih voikhat an kan bawm. A hlei cia khin a kan bawm mi ti tampi kan um zan hi nikhat hnih deuh lawng si ti. Tam deuh cu khuathar lai hi siate le. pawl deuh hin si. Si. Nangmah nan khua van Hakha tu hi an har ngai ti thawng ka theih zei thawng an in thanh ma? Atu kha facang kan check ter lio hna si. Hi khuabawi pa kan i set toi i facang rak check law a tlawm tuk ahcun ramdang lei hoi hna in bawmhnak kan hmuh kho hnga timi kha. Si. Si kan lawm. Ka lawm ve. Ni khan thing hna cu tam tak motor nan rak phor pah kan si. An mah sa mi tam deuh lai ma tung hoi hna cu. Hniarlawn siseh dangdang zong siseh cun Hakha khuathar hrimhrim hi tlangval zong siseh cun pastor sate zong nan thawngpang kan van theih hna tikah an fel tuk ti thawng kan theih tikah hin kan rak kan lawmh taktak hna. Le zei si hmanh ah hika hin Hakha khua sungzatlaknak le ngaihchiat tlaknak a ton lio ah hnem khotu le bawmchan khotu nan rak simi hi kan in lawmhpi tuk hna. Pathian tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha kan thlacamnak si. Pu chim cuahmah mi kha Pu Paul U si. Pu Van Thawng nau. I atu hi Zion Khrihfabu minung pe hrawng hrang dah rian bawm aa thawh khomi nan si. Zion hi tuni hi 62 hrawng kan rak pha kho. Upa deuh lawng te kan in hmuh hna i mino pawl hi an i man deuh lo ma si. Upa deuh lawngte deuh kan si. Mino zong kha chun hlan tiang kha cun um pah nain chun hnu lei hin cun an kan lo tak dih cang he. Si si. Bible ca nan rel cuahmah lio se ma rian ngei lai cu. Khat lei kap ah rian nei zong kha an rak um ve. Si si si. Cun si. Eh kha hello. Zong ka tuan lo kum sok sok si. Pastor. Pastor ni yang. Mi ka pa he Zion i rak ṭuanmi pastor ni yang i an inn chung pa si. Kan thok ka bakin dawr thar i aa thawh pengmi kuzale sit bak cu si amah he. Kan tuah khawhmi zeihmanh um lo nain kan tuah khawhmi ti kan tuah kha kanmah caah thinlung sia rem tiah khan ka rak i thawhmi ka si. Si si. Na thawh tikah hin tah bei an inn chunglei nih na vah tam ti hrawng hrang hoi nan an in ti sual ma? Kan nu kan nu nih na thawh khawh chung kha va thawh la na thawh khawh lo ti kan na um ve te ko lai ti. Chimpi aa thawhmi bak si mi hi. Cun ni ka pa le pawl he biatak te a kan tlangtlak mi kan herhmi thiar zong a tang zong i kan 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 vei ter hna i thiar te kan chan tak zong upa ngakchia rian fial kan fial bak mi hna an si. Hi ka da. Atu tiang na thawhnak ah hin rianṭuan mi na hei hmuh cuahmah hna lai va si kaw. Na lung a tlin caan tlin lo caan tampi lai i vei na tha a thawh caan bik zei caan te khi ta si vun kan na vun kan chim kho hnga ma? Ka tha a thawh bik caan cu kan hnung zarh nilini khan kaa thawh i kaa thawh ka hrawng hi cu minung hi rianṭuan hi kan ning cang set lo khi kan lo. Zarh kan ni ah khan cun rian hma zong hong kal thluahmah. Cu hnu cun atu tiang kan rianṭuan mi rianṭuan mi hna hi ka hmuh tik hna in vai lungtho thanuam ngai an ṭuan cio ka ti. Keimah zong ka tha dum ngaingai. Si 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 kan i lawm tuk. Cu zeihmanh ka ngei lo. Si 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 eh kan i lawm tuk. Ka lawm ve. Hi Hniarlawn Pastor Reverend Ram Thawng si. Nihin ah hin Carson Camp i ummi dornak ca tiin buk an ser lio si. Cu ahcun Hniarlawn khua zong in an rak i thawh ti kan theih. Cucun Hniarlawn hrawnghrang zong ah dawr duhmi dornak hnga ding hna tuah ding kan ngei ti bantuk kan theih i cucu vei in detail deuh in na kan chim kho hnga ma? Si ko. Kan i lawm ko. Nihin zong hi bantukin Hniarlawn HERC kan ti. Hniarlawn Emergency Relief Committee tiah kan ti. Cucu Hniarlawn khua ṭhithruainak in kan tuah i biaknak lei he uknak lei he bawm in committee kan kan derh i nihin zong cu HERC hruainak in Carson chate aa dawrmi hna dawrnak ding caah inn sak bawmh ding in minung 57 hrawnghrang kan hung kai. Cun hi HERC hi kan hun derh bantukin ramchung ramleng i pehtlaihnak Hniarlawn tufa vialte a si i harnak a tongmi bawmhnak ding caah kan hun tuahmi a si. Zeitluk tiang dah khua umṭhutnak hnga ding caah timhtuahnak nan ngeihmi hna um ma? Atu hi Hniarlawn khua ah ṭhitumnak ding hi timhtuahnak kan ngei ko. Kanmah le kan si khawh tawk tein dawr aa duhmi paoh an i dawr khawhnak ding ah tiin hmunhma pahnih timhcia tein minung 300 in 500 kar i dawr khawhnak hi ready in kan tuah ciami a um. Cun tah eidin kongkau ah tah? Eidin kongkau zong hi ramchung ramleng kan i bawm i atu hi facang zong a rauh hlan ah Kalay in tun zahnih a phan lai. Cun kanmah kan ngeih cia tete khua chungin mihar bawmhnak seh tiah kan hon thawhmi hi tun 20 leng inn ah kan i chiah ciami um. Atu hin Hniarlawn zong inn ṭhehpiak hau tiah an timi a um bantuk in ka theih. An um maw um lo, cun nan ṭhehpiakmi hna cu tah khoi ka dah an i dor, zeitindah eidin an i zohkhenh ning? A si tu hi inn khat cu ṭheh a si cang. Cu zong cu a inn pawng ah inn lawngmi um cu ahcun an i dor chung i anmah tein an cawlcang. Inn khat hi ṭheh rih ding a si i cu zong cu mi inn a lawngmi ah um chung a si i i zohkhenhnak hi atu tiang zong ah kanmah khua hi HERC rianṭuannak in aa rak dawrmi tete chungkhat tete pakua hra hi nifatin te minung pakhat facang pawng khat in kan bawmhmi hna an um. Cun atu hi khuatelei cu vei lai lei lo thlo deuh kan si kan ti lai cu. Nan lei hna ta nan thuang kho hna maw zeitindah? Cun mincim hna nih nan lo nan vei nan lei a hrawhmi um sual ma? Lei hi thuan cu kan thuan khawh dih. Asinain atu kan tonmi harnak nih hin kannih khua zong tamlak te lei zong a hrawhmi um, lo tete zong a kalhmi um i lei hi tamlak te kan hrawh ve ko ti hi kan langhter kan duh. Si. An caan lakah hi bantukin khualei ah rian tampi lakah Hakha khua tiang ra in rian nan rak kan bawmh caah kan i lawm tuk. Khasil lawng tampi kan ngei ve. Tu hi Hniarlawn khua zong ah caan saupi khuabawi a kan ṭuanpiaktu khuabawi hlun Pu Phiar Mawng nih Hniarlawn khua an cawlcangh ning siseh, Hniarlawn pawng hrawnghrang i a cangmi thil lam an remh ning, amah nih a hmuh ning, amah nih a tonmi a tawifiang in a vun kan chimhnak caan si lai. Ka lawm. Atu bantukin Hniarlawn ah kan cawlcangh ning hitihin a si. Kan pawng kan kam ummi kan dawtmi hna Hakha khua khuahlun in khuaben beute tiangin tu bantukin zawtlak puicimhnak ruahti a tam tuk ruangah inn le lo vialte le vawlei le tlamphang a rawh tikah hin kan ngaih a chia ngaingai. E hi hna har a tongmi hna he zeitindah kan bawmh khawh hna lai, zeitindah kan cawlcangh ve lai timi hi thinlung put kan ngeih lio ah USA a ummi Amarillo khua i a ummi Pu Siang Tling he tiah pehtlaihnak kan ngei. Cun kan khua Reverend Ram Thawng he tiah anmah le anmah an i chawn i cuticun atu ah committee kan hun ser. Mah cu committee cu Hniarlawn Emergency Relief Committee tiah kan ti. I mah cu min bunh cun atu hi kan cawlcang. E kan cawlcangh ning hi tihin a si. Kan khua chung i a ummi ei awk din awk a ngei lomi hna harbawmhnak ah siseh, cun atu bantukin khuakiang kap ah Hakha he tiah aa pehtlai in harnak a tongmi hna vialte he Hakha khuathar ah an i buk tikah hin hmailei ah caan saupi zohkhenh ding kha an har tuk sual lai tiah kan ti. Kanmah khua hrimhrim ah hin rung i dor hna seh timi hi saduhthahnak nganpi kan ngeih ve ruangah cu Hniarlawn Emergency Relief Committee nih cun rian kan i khinh ve. I kan khua ah hin biakinn pathum kan ngei, sianginn siseh, border siseh, mucu siseh, mah hna vialte ah khan cu hartongmi hna i dornak ca ding ah hin a phunphun in rian kan ṭuanmi cu ekkhor kan cawh, inn kan thenhhlem, mei zong kan ser dih. Cu pinah mah cu ahcun lungtho le zaangdam tein an tlun kal khawh nakhnga ding lam a rawkmi kan remh lai tiah kan ti tikah hin vuanci Pu Ngun San Awng nih a kan bawmhmi sehci hna kan hlanh. Cun U Thla Bik zong nih sehci a kan hlanh ve. Cun kan khuami Pu Hram Cung zong nih sehci a kan hlanh i kan lam hi a tlau bak in a tlau cang. Sihmanhsehlaw Pathian lamhruainak in sehci pathum in ni thum chungah hin ṭha tein kan remh khawh dih. I mah cucu zong cu kan rianṭuannak a si. Hniarlawn khua chungah hin a duhmi paoh ra kho hna seh, lungtho zaangdam tein tlungkal kho hna seh timi hi kan tinh. Cun Hniarlawn hi misifak khua kan si ko nain hi tluk in har a tongmi hna caah hin cawlcanghnak ei le din lei in kan ngeih vemi cu tihin a si. Mehhang tete kha kan mino hna nih he tiah khua chungah an vah hnawh hna i an khual hna i cucu mehhang tete zong cu Hakha khuathar har tongmi hna sinah an hun ngalh hna. Cun facang hi laifang lawng te kan khawl i a pung in a hum in a kan pe na a fang in a kan pe na an si. Tun 20 le tun hnih fai he tu he ready ten kan khua aa rung i dormi hna caah atu he timhcia tein kan um. Cu leng ah cun ramleng in America ummi American khua hin kan khuami hi khonga khoruk an um. Cun Sweden, Denmark, Norway, Australia lei zong in fakpin lungtho tein lungtho tein bawmh an kan timh. E cu hna zong nih cun a herhmi paoh kan in bawmh hna lai. Kan khua ah aa dor khomi, aa dor duhmi an um sual ah an ti. Tu hi phaisa lei zong in thazaang tampi an kan pek, ruahnak zong tampi an kan pek. Hihi zarh khat zarh hnih men a si lai lo, thla khat thla hnih men a si lai lo, thla nga ruk pin a kum tiang zong a phan khomi si caah fak pin kan in ṭanpi hna lai. Hniarlawn khua chung e khua a hngakmi nungak le tlangval tiang in fakpin rak ṭang u, biaknak lei uknak lei zong in fakpin rak ṭang u law kan in bawmh hna lai ti an ti. Tu hi facang zong Kalaymyo ah tunzan hnih tiang in ready tein kan um cang. Cucaah Hniarlawn ah aa dormi, aa dor duhmi an um si ahcun ready timhcia kan si. Nihin hi khuathar ah rian bawmh ah an i thawh ti thawng kan theih i cucu minung president an i thawh kho. A si. I kha committee hruainak in maw si maw vawlei lei hruainak in dah mi nan rak i thawhmi hi si. E atu he vawlei lei biaknak lei ti a um lo. Kha committee kha vawlei lei he biaknak lei he tiah lungkhat tein kan khuapi te nih kan derhmi Hniarlawn Emergency Relief Committee tiah Hniarlawn khua chungah hin ka bu kan ser ve. Cu hna bu hruaitu ahcun Reverend Ram Thawng hi chairman a si, kei hi a bawmtu ka si. Cun mi dangdang he an tampi kan um, mino an zapi tein an i tel dih. Cucaah cun hi bantukin har a tongmi hna ca hin kan khuapawng ummi temhinnak le cawlcanghnak he kan hmuh ve tikah lungtho tein nihin hi cu committee hruainak thawng cun minung 56 tiang Deubawk tom bawmh ah kan hung tlung ve. Atu ah hin Hniarlawn ah hin dawr ah rak ra hna sehlaw nan rak zohkhenh ko hna hnga. Asinain umṭhutnak hmun le hma tiang te hna aa pehtlai ding si tikah cozah he tah pehtlaihnak zeitluk tiang dah nan ngeih cang maw? Nan ngei rih lai maw? Zeitindah nan committee nih nan timhtuahmi zeital um maw? Mah he committee kan phuai hlan ah hin keimah he upa Caan saupi a ṭuanmi ka rak si ve tikah phung le lam kal ning te hi ka hngalh ve. Mah cucaah cun cozah nih an kan theihpiak nakhnga tiah committee kan ser hlan hrimhrim hin khuabawipa ka kalpi i atu hi myone ochoyi hmu pa sinah hin lamton ah kan khua kan timhlamh ning kan i timhlamh ning kha ka chimh. Cun vuanci Ngun San Aung zong ka chimh. Cu tikah cun meeting ah an kan chimrel piak i vuanci chopa zong nih lampi ton ah pa mawng nan timhlamhnak vialte ka hngalh dih, a herhmi a herhmi a ummi bawmhchanh awk nan herhmi vialte kha kan in bawmh hna lai tiah a ka ti ve cang i cozah theihpiak mi kan si cang. Si atu hin ka duh paoh kan hal lai kan hal lai i Si ko. Lam cu a awng cang ma awng cang lo hi lam cawhnak hin tah Hakha um Hniarlawn nih siseh hawikom nih siseh zei bantuk tiang dah nan ṭanpi hna cun diesel te pawl tah seh ngei pawl nih mah anmah tein an in tuahpiak hna maw nanmah nih dah nan tawlrel zeitin dah nan tawlrel ning si? Hi kong ah hin a hmasa bik ah Vuanci Ngun San Aung hi ka chimh i Power 7 company kha chunhpiak ding in a kan chimhpiak. Cu khawh cun diesel cu kanmah khua ah hin kan khua bawipa nih hmailei harpannak caah tiah phaisa ting hlei nga hrawnghrang he a rak kan kenpiakmi a um. Mah cu te cun diesel kan cawk. Cu pin ah cun Hakha Pidawta i a ummi YMCA sang nih hin hmailei ah hi bantuk hin puicimhnak fak deuh kan ton a si ahcun dawr kan duh ve ko lai tiah an kan ti. Seh he diesel he tiah an kan bawmh. I cun kan khuami Pu Hram Cung nih mi hmanh nan fial hna, keimah zong nih kaan bawmh ve hna lai a ti i kan lam a tlau cangmi hi cu hna khuaruahnak thawng cun nithum chungah ṭha tein kan pemh kan sial dih. Sihmanhsehlaw ruah a sur i minmin a nawtmi a um. Cu zong cu sehci nih lam nai tein an kan dirkamh i atu zong hi a rak ṭuan cuahmah i thaizing hin cun a duhmi paoh rat khawh tlun khawh kal khawh si lai. A rawh sual hmanh ah chikkhat nazi pai ah khin remhpiak ding in atu he cozah lei kap in ready in an kan umpiak. Si atu ah hin cutluk cun timhtuah nan rak ngei cang va si kaw hihi Hakha lei pawl dornak umnak ah ka siarem deuh lo tiah a timi hna hi kan sin ah rak ra ko tiah sawmnak zeital nan ngei cang maw? Hi hnu ah tah sawmnak hei ti phun zeitindah na langhternak nan ngei kho lai maw? Atu he Pidawta pawl he cun YMCA sang he cun voi hnih voi thumpi kan i tong cang. Cu leng ah cun ka dang deuh i a ummi a pen a tlai deuh i a ummi hna zong hi telephone cun welcome kan tuah hna. A ra duhmi paoh rat khawh a si. Nuam tein Hniarlawn ah hin zunput zong a ṭha, ti zong a ṭha, mei zong a ṭha. Cucaah atu lio ah hin khuathar ahcun minung an tam tuk cang caah hin sia a rem deuh lomi zong kha Hniarlawn ah rat ding hi kan duhmi le kan saduhthah ngan bik a si. Si. Na caan lakah caan na vun kan pek i hi bantuk in fiannak na kan pek caah kan i lawm. Atu bantukin kan thinlung, kan ruahnak le kan cawlcanghnak biahalnak a kan ngeihtu nangmah sin zong ah hin tampi lunglawmhnak ka ngei ve. Ka lawm tuk.